veit ekki af hverju að koma heim í Fjölni. Býr eitthvað skil því að Jóli áttum ekki samleið og út frá því náttúrulega vill hefur Fjölni sambandi FHM að fá mig og, og leið að ég heyri það fréttir að hérna bara hugsaði málin og skoða mér mál og hérna og náttúrulega lang mest spennandi í stöðinu að koma aftur heim og þannig að það svona, svona stutt lýsing á aðdraðan. Okkur áttuðu þú og Óli Kristjáns ekki samleið? Ég var bara ekki í hans plönum beint, myndi ég segja og hérna, en það ekkert persónulegt, það bara sumir þjálfarar sem fíla suma leikmenn og hérna og hann fílaði mig ekki, þannig sem betur fyrir annar maður sem heitir Óli og fíla mig, þannig að gott að vera komin heim. Og svona Fjölnis hjarta, það er stort að það kom ekkert annað til greina og það var fleiri fílu hafi haft saman? Nei, auðvitað skoða maður, skoða þeim í mál og hvað var í boði, en hérna að lokum eftir smá hugsun að þá kom ekki til annað til greina heldur en að semja við uppeldisklúbbinn og hérna það bara gott að vera komin heim. Hvernig horfir á sig tvö ári FH Íslandsmeistari og margir góðir hlutir? Já, frábær ári FH, ég er bara gott að segja klúbbinn og hérna átti tvö frábær ár og tel að ég sé orðinn töluvert betri leikmaður og hérna gott að fara aðeins í annað umhverju og bara umgjörin í kringum liðið, allir starfsfólk, leikmennir og ég mun koma til að með að sakna þeirra og hérna bara ekkert nema gott FH sér. Þú varst aðeins á bekknum í vetur og kannski á þeim aldrei núna og þú hefur engan húmor fyrir því að sitja eitthvað mikið á bekknum? Nei, eitthvað lítið, ég þarf náttúrulega bara að fá að spila og hérna og þess vegna er gott að koma hingað og hérna og vonandi fá að spila ef maður stendur sig, þannig að hérna ég eins og þú segir þá er ég á þeim aldrei að ég hérna get ekki verið mikið á bekknum og hefur það mikið metnað fyrir eins og ég hef engan áhuga á því, þannig að það var fínt póll á þessum. Það er spennandi hlutir í gangi, þannig að það er svona verist verið uppgangur í kringum félag. Klálega, mjög spennandi í framtíða Fjölni, margir ungi leikmenn að koma upp og metnaður í félaginu og mér hlakka til að taka þátt í því með félaginu og eiga að koma Fjölni upp á næsta stall og hérna vonda miðla einhverju frá mér til hérna strákana liðinu og hérna hjálpa til við að, já, sem við segja, koma Fjölni á næsta skrif. Gummi kallega koma líka, það er einhver áhrif á það á hvað það koma heim? Já, leið og Gummi á hún sæna, hann sænaði. Já, náttúrulega geði þetta að hafa Gumma með sér líka og hérna, náttúrulega við erum góði vinir og hérna og gott að fá Gumma í liði, bara upp á hérna, komur frábær leikmaður og gott upp á klefana og svona, þannig að gott að fá hann með mér.